Dam. Eh, sudah. Dari ma Sabir? Dari lua tadi, Pak Itam. Duduak lu. Ah, tumben kamari. Ah, kaba? Ka bacarito lamak jo Pak Itam. Carito? Yo. Ah, cubolah danga, ah, carito, eh. Carito ko takicuah di nan tarang, Tam. Takicuah di nan tarang? Yo, tabali lado pagi yo, nah. Ah. Tabali lado pagi. Yo. Pagi-pagi bali lado ti, yo, nyo tangah ari bali. Itulah. Dak sanjo nah. Carito jo Pak Itam. Baa mukasuiknyo dah. Lai babini raso tak babini, Tam. Hah? Babini raso tak babini? Iyo. Hah? Lai wak babini, tapi raso tak babini. Samo je indak tu. Ha. Ha, baa caritonyo? Caritonyo, carito awak bai babini jo inyo, tak babini. Indak nyo agiah doh, Tam, yo. Awak mintak tak nyo agiah, satiok lah doh. Ah, ndak nyo agiah, eh. Yo, nan saketek tu lah. Oh, bet. Iyo. Oh. Nah, itu samo indak babini, Tam. Oh, iyo, iyo, iyo. Awak nyo malapeh awo se. Samo ibarat jawi ko, ah. Ah, nyo lapen se waktu, ah. Ah, nyo lapen tali, carilah makan surang je. Iyo, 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 iyo. Indak nyo aben waktu tu, ah. Oh. Ah, aia tak nyo sadioan, makan tak nyo sadioan pagi. Ah, pagi wak dibayia mandi, sudah mandi, awak maambiak aia putiah surang lah. Kalua, kalua lah awak. Awak ambiak kopi surang. Awak ambiak kopi surang. Betul. Iyo. Ih, lah gawat Sabir. Iyo, lah gawat lah. Jadi, baa kini? Tu model itu ni sampailah. Dari rumah tu, mobile tu kalua, Tam. Kalua san dari rumah tu. Bara lamo babini? Kalau babini, lai lah. Lai lah 4 bulan, Tam. Lamo, eh, yo. Kalau samaso pacaran, lai lah. Ado agak 3 bulan, Tam. Tapi, waktu samaso pacaran ko tu, ndak ka mungkin ka nyo ka untuak manjadi bini ko, kan ndak mungkin ka dirusak, Tam. Iyo, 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 ka dikaruah aia ko lah. Ka dikaruah aia ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, kok dapek aia ko, dapek janiah dari ulu sampai ka muaro kan. Iyo, batua. Tapi ko, nan aia ko indak lah karuah dulu, Tam, baa lai. Jadi, mukasuiknyo kini ka, Sawir mambali tanah. Tanah dibali, tapi lah dipaga, tapi nyo rompak jo dek kawan. Kan cak itu. Iyo. Awak nan mananam, kawan nan manuai. Ah, iyo. Kan itu mukasuiknyo dah. Ah, iyo. Jadi, kalau manuruik ambo, Sawir, kalau itu buninyo, babini raso tak babini, nan awak di rumah tingga laleh san. Iyo. Kan cak itu? Iyo. Ah, ciek lai, kok makan awak ka batanak lah, wah. Ah, iyo, ka batanak. Ah, kok ka minum, kacau kopi surang. Ah, kacau kopi surang. Ah, manyasah surang. Ah, iyo. Ancak bujang leh. Ah, iyo. Masak sendiri. Ah, iyo. Lalok pun sendiri. Ah, sungkah surang nyo. Iyo, sungkah surang nyo, Tam. Ah, jadi, Sawir ka, kamari ko ka mintak pandapek ka? Ah, ka mintak pandapek jo Pak Itam. Oh, manantuan. Solusi, eh. Ah. Kalau nuruik ambo, nga, Wir. Kalau itu nan Sawir kecek, eh, nga. Kalau babini raso tak babini, lai dicubo manyanduak nasi, disanduak atah nan tabik. Iyo. Ah, kan cak itu. Iyo, iyo. Ah, lai awak nak babini, kironyo urang nan manjadi, kan cak itu. Iyo. Ah, kironyo dek kito mah, Wir. Kalau den kini nan Sawir alami kini ko taraso dek ambo nah. Ah, nan kito ko nan sipaik laki-laki, Wir. Iyo. Babini, iyo dibabani. Kan baitu. Lai dibabani dek awak. Kalau manuruik adaiknyo, adaik ko, menafkahi istri, lahir dan batin, pun kebalikan. Suami menafkahi istri lahir dan batin, kebalikannyo istri melayani suami lahir dan batin. Kini di lahianyo nan dapek, di batinnyo ilang. Iyo. Nah, kan baitu jadi rusak batin awak die. Iyo. Kalau lai dapek batu palompek, malompeklah ka muaro. Kalau lai dapek nan sabana-bananyo, dicari kalua. Ah, baitu ah. Ah, jadi kini ko dek Sawir lah mode tu, kini lah ado kateh kuniang kah? Aluan. Alun lah, alun baurus, tam itu lah. Ka maurus tu rancana. Ka maurus itu. Kuniang tu, yo. Jadi, kalau seandainyo dapek sawir kini bini, wah, dapek jodoh nan bakato tadi, nan saide, nan sailia samudiak, nan sarangkua dayuang nah, sarancang babasi nah. Ya. Ka maurus tu bilo maso lai? Yo, taguah kini bisa maurus katiko santai, Wir. Iyo lah, itu. Ah, tu baa caritonyo salanjuik lah. Carito jinyo tu baa carito kini. Yo, nyo gantuang tak batali wak, kini ko tam yo. Jadi takicuah di nan tarang, yo. Takicuah nan tarang, tam. Yo, taseso ati gitu. Iyo. Kanai parasaan wak tam. Yo, parasaan kanai jo mah. Iyo. Aku diri wak tak ado nyo buek di rumah tu, tam. Iyo, diri pijak jo barago deh, mangkonyo tajadi ketu. Inyo tu ndak maragoi awak deh. Iyo, iyo. Awak tu ndak maragoi deh kan tau. Iyo, iyo, iyo. Itu. Ha, tu kecek ka Sawir. Ha, jadi Sawir ko ingin dihargai. Iya. Ha, ingin dihargai, hargailah orang dulu. Ah, iya. Apabila Anda sopan, kami pun segan. Kan itu pipatahnyo. Iya. Ha, itu. Mangkonyo kini baliak maliak, Wir. Mangkonyo kini ko, nan antaro jo mamak kapanakan, indak nyo aja panakannyo, mangko tajadi ketu, Wir. Oh, gitu. Iyo, nan Sawir pun mode tu lai minta izin ka mamak, pai malangkah ka babini. Lai, Tam. Lai, iyo, kecek mamak. Oden ka babini ketu jan. Indak. Basuaro ambo ka mamak mo, Tam. Ha, baa cek Sawir ka mamak? Ambo, oh, metek je mlo. Ambo iyo ka babini. Ka babini mah. Lah tibo lo maso e mah. Iyo. Ha. Tu ambo urang ma jo doang, cek. Iyo. Urang sinan, ah. Ah, urang sinan, ah, cek. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, bilo ari ang? Ah, ari tu tanggal sekian metek. Jan sampai metek ndak tibo lo ah, je mlo. Jadi, tu lah pasti tu je. Alah, lah bakecek-kecek urang. Alah, lah metek, je mlo. Ah, iyolah. Jadi, sekadar minta izin ketu jan, ya? Ya. Indak ado maminta. Tolong jo lah ben alek ambo metek. Jadi, cek. Oh, jadi bapanggia nyo maben alek, mangecek, minta izin raso ka babini. Nah, minta sipek pituahnyo tak ado dah. Nyo nan sipek datang dari awak, nan pituahnyo datang dari mamak. Baa nan sipeknyo? Sipek tingkah laku awak baa, nan pituahnyo datang dari mamak. Ya. Nah, mamak ko minta sipek pituah, mukasuiknyo iko. Mak, den ka babini tibo di sinan, Mak. Ah, nan ka ambo pakaian. Kan ambo pakaian lah baju, Mak, ah. Iya. Nan ka ambo pakaian, Mak, ah. Ah, nyo tarang mamak tu. Pi disuruah maben alek, tanti pi maben alek, jadi pi titi pitatanyo tak ado. Di ma lataknyo karukun awak nan sakinah mawaddah warohmah dalam keadaan awak berumah tanggo. Itu ndak ado tu. Ha, itu. Jadi awak kalau iyo memang nak babini, iyo dijalang mamak. Meskipun mamak ko maminta izin awak ka mamak, maben alek, tantu dipakai lah setiap. Nan ka sipek pituahnyo, Mak. Baa nan di ambo kini. Sampai tu. Baa nan iko kok manjalunduak ladang, tanah, kandang kabau, baa buninyo. Nan ndak kandang kambiang, baa lo, ka kandang ayam, baa lo, itu nan ambo minta ka mamak, ah. Baa manuruik mamak. Beh, tu caritonyo, Ber. Itu, Tam. Ah. Mangkonyo bingung Sawir, mangkonyo kini ko, mangko takicuah nan tarang, Wir. Iyo, iyo. Ah. Awak indak tahu lo, Tam. Ah. Awak sangko barang ko, iyo ka elok juo kan. Iyo. Rupo baa. Ado nan nyo sambunyian salamo ko, Tam. Jadi awak indak tahu. Ah, awak lah masuak ka kandang harimau, ibu, eh. Baa kecek urang, Tam. Masuak kandang harimau tu barawang. Iyolah. Ah, masuak kandang kambiang tu mambebek. Iyo, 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 iyo. Awak itu warna ndak tahu, awak. Ah, sinan awak takicuah, Tam. Ah, ciek lai nan bini Sawir tu, ah. Ah, itu ndak lo nyo aja dek mamak, eh. Iyo. Ah, bini Sawir ndak lo manjalang mamak dah. Ah, iyo. Ndak lo baiyo nyo jalanggeknyo dah. Iyo. Baa den ka iko, ah, den ka iko, den ka balaki jurang tu, ah. Baa nuruik amak den setuju. Iyo. Nuruik mamak baa den ka baizinan. Iyo. Ketu ndaknyo. Nah, jadi kini lah dikecekan salah Sawir, dikecekan salah inyo, indak. Karano baa nan ko dak dapek jatah. Ha. Kalau baik barek makan, kini ko makan sambal lado san, ha, inyo makan jo dagiang. Ha, iyo. Ha, dek itu. Nan sipek pituahnyo tadi tak doh. Lah. Iyo, iyo. Paham Sawir, paham Sawir tu? Iyo. Ha, itu caro e. Jan awak asa maronggoan san. Bini urang bini awak aja. Ndak dapek ka kito runguik-runguik. Samo kuciang makan dulang. Ah, tai. Ah, kuciang makan jam acik. Jan tu, suik lah kan tau. Ciek mamak nan kontan ka untuak inyo ndak ado, Tam. Mamak bapinjam se, mamak sapasukuan se. Yo, mamak sapasukuan tu dari kecek mamak tu mah. Iyo. Nah, mamak ko mah, Wir. Ah, ko kaji mamak ni, Wir, ah. Ah, sinan kandainyo ciek. Mamak ado nan dunsanak ibu. Ha. Ado nan kontan. Ha. Ado nan mamak sapasukuan. Ha. Nah, mamak sapasukuan, mamak kontan jo mamak dunsanak ibu samo. Fungsinyo samo. Nah, mamak kontan maahli wariskan ka dunsanak ibu. Nah, nan dunsanak ibu mawariskan ka mamak kampuang. Tu nan diamuanan mamak kampuang. Tu tigo tali sapilihan tadi. Ha. Ha, tu namonyo tu. Iko sawit tak bacalang mamak deh. Bacalang mamak sudah mabian aliak san. Amuah tu. Muturuik sampai ka rumahnyo matam. Ha. Pacik jaleh ambo. Ha. Ari itu ambo ka bini ah. Ha. Iyo je. Ajan sampai indak tibo lo, Mak. Jo alek ambo lansuang mamak mayang ambo nikah. Jadi je. Ha, nyo jadi mah. Cubo bana awak manyanjuang mamak. Mamak ko ah, disagan ni, ha, disanjuang kalai, ha. Iyo, cinan, memang itu lai, Wir. Tapi nan sipaiknyo, pituahnyo. Lai tahu sawir nan pituah? Ha. Hah? Lai? Ndak. Nan pituah ko mah sawir kato dari mamak. Mangkonyo itu dari niniak turun ka mamak mah. Biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak mancotok padi. Ha. Kan baitu? Dari niniak turun ka mamak. Dari mamak turun ka bakeh kami, kan cak tau? Iyo. Jadi ka bakeh sawir. Jadi dari niniak ko turun ka mamak, dari mamak nyampe ka sawir. Keko model sawir ah. Keko jalan ni sawir. Keko. Iyo. Itu ndak disuruah pai mabian alek doh, Wir. Itulah karajo mamak. Iyolah, Pak Itam. Ah, sehingga ko ndak ka sia lo ambo ka mangecek lai, ko ndak ka Pak Itam. Pak Itam nan jaleh. Kasadolah, eh. Iyo, di ambo baitu se nyo, Wir. Sapanjang nan ambo kecekan tadi, kecek harus bakana, Wir, ah. Oh, iyolah. Nah, sabab sawir tu ado punyo kamanakan, harus bajalan kamanakan, iyo, ka baanak cucu awak nantinyo. Iyo, iyo. Ah, mudah-mudahan dek sawir nanti tapakaian lah itu. Iyo. Nan ambo sapanjang itu nan ambo sampaian tadi, ah. Dapek, iyo tapakaian dek sawir ndak nah. Ah, itu mintaan ambo nah, Wir. Iyo. Ah, itu dek sawir manjalani dek tu. Ah. Iyo. Yo, kalau model itu, cek sawir baliak. Iyo. Itu ka pai ma sawir lah kah? Iyo, ambo baliak, Tam. Beko kalau ado, beko mambutuhi lah Itam, Diak. Ah, sampai di siko se lo. Deh, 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 deh. Ayolah. Ayolah, kau itu. Ah, iyo. Samo si Tam. Yup.